Nyob zoo na, rov qab tuaj txog ntawm yawg laus, tuaj nug yawg laus cov qaib rau Hmoob no ces coj me nyuam lawv tuaj daws cev tim hoo mom ces lawv kuj hais tias lawv hu tsis tau yawg laus ces kom kuv los nug yawg laus no los saib qaib puas nyob lawm no ces tseem nyob na, tus lau xaum tseem nyob na. Tab sis kuv yuav los yees ob tug lau mos no ua ntej. Tus no qua li no na. Tus no yog tus kuv hais rau nej hais tias kuv yuav lossis yawg laus muab tau ib khub rau kuv na, es tus khub na. Tus no mas npaj ib kuv yees lawm na, kuv yees lawm tab sis tsis laib suab qua na tus no na. Yees kom laib suab qua rau mam mus yees qaib ze ze rau nej saib na cov phooj ywg na. Hnub no rov qab los thaij qaib rau peb saib nyob rau hauv thej xab npas Mees Loob Xas no na. Tuaj deb zog thaij kom laib suab qua rau mam li coj peb mus saib ze. Qua zoo tas tas tus no. Lwm hnub kuv tus lam qua li no lauj, kuv tus tsis tau qua lawm kuv tus. Kuv yug coob zog ces kuv tsis tshua khoom nyob tsev ces kuv cov tsis tau hawj no na. Los yog kuv tus tsis tau hawj no na. Qua zoo kawg lawm. Los thaij rau tus lau mos no. Tau suab qua ces los thaij tus lau mos na. Tus no mas qua xaus ceev tsawv lawm. Qua zoo kawg, tib cov qaib qua zoo xwb yawg laus cov qaib no. Tus no dawb pob ntseg na tus no. Tus no yog qaib nab peb. Tus no nab peb na, ho tus tod nab ob xwb na. Tus tod ces leej txiv yog nab ib na. Noj qab qab, tus no xaus ceev tsawv li qab qus ntawd tus no. Tus no kaus taw ntse kiag os tus no. Tus no kaus taw ua hmoov cog nplej kiag na tus no. Ho tus tod los ib yam nkaus, tab sis tus tod khav qeeb zog. Qua kawg, ob hnub no, ob hnub kuv tuaj mas tus tod tsis qua li na. Ob hnub kuv tuaj mas tus no qua xwb na. Lab suab qua ces kuv coj peb mus saib ze na. Ua siab ntev ntev los nrog kuv saib na, leej twg nyiam qaib no ces ua siab ntev ntev na. Mloog tes kawg tus no. Kaus taw ces zoo li qhov nej pom no na kaus taw. Cov qaib mos no ces koj muab nqis los hauv av no ces nws tseem ntshai yus thiab. Nws ntshai cov qaib laj hauv thiab ces ntshe nws tsis khav ces thiaj li thaij saum nqaj no na. Ces nyob hauv no tsom mus xwb. Zoo nkauj kawg lawm. Yawg laus, tus no qaib nab peb puas yog? Yeej yog koj cov noob qaib no thiab. Tus no leej txiv yog tus npaj kuv tuaj koj tias muaj twg yuav koj muag yim xees no puas yog? Tus ntawd ntaus yog? Kuv ntseeg tias yog qaib nab peb mas yuav tsum yog tus ntawd ntaus mas thiaj yog qaib nab peb os. Ho los saib tus tom no na, tus tom no yog tus kuv nqa lab ib khub mus tom kuv na ces yawg laus cov tuag aws tag nrho, yawg laus hais tias tuag aws tag nrho tshuav kiag tib tug no xwb na. Ces tus no ces hais rau nej paub kiag tias yawg laus yeej tias lawv twb muaj ib lab no na, lawv twb muaj ib lab lawm ces yawg laus tseem tsis tau kam thiab no na, tsis tau kam thiab. Tseem nyiam ces cia tu ntu puav tso no na. Tus no tus puag ta xub xub qua. Ob hnub no mas khav kawg, nyob ze ze no los qua li. Saib zoo seb nej puas nyiam li cas na. Tus no mas siab ntshua zoo nkauj kawg tus no. Cov niag qaib no cov niag tw no tseem rov qab poob ntxiv os yawg laus. Mas rov qab poob ntxiv mas mam rov qab tuaj dua mas thiaj li ntev. Muaj ib tug qaib poj quaj quaj hauv lub nkuaj hauv tuaj tsis swb. Quaj ntog kawg thiab tus no, quaj ntog tus no. Lwm los hais quaj ntog lam thiab xwb. Saib li no kuv coj peb mus saib rau tus laus laus uas nej cov phooj cov ywg, nej nyiam nyiam nej tias nej hu tsis laib yawg laus no na, ces yawg laus cov qaib yawg laus muag tus yawg laus yuav los na, ces tshuav tus nej sawv daws hais tias nej hu tsis laib no kuv coj peb mus saib na. No na, tus no yog tus uas thaum kuv tuaj thaij daim khiv thaum ua thib 16 los lub 9 hli na, es kuv muab tso nej hais tias nej hu tsis laib yawg laus li no na. Ces cov pheej phaj no cov phooj ywg ob peb leeg nej hu tsis laib ces nej kuj nug kuv yom. Ces thaum ntawd no ces kuv lub vaum ev tsis tau puas na, ces kuv has paj lossis has hmoo rau nej tias kuv mam nug no tab sis mas dhau ntawd ces kuv lub vaum ev cia li puas lawm. Ces xa tsis tau duab, ua tsis tau ua tsis tau ces kuv thiaj li txiav txim muab lwv tawm ces kuv rov qab mus rub dua tshiab los ces kuv poob nej du lug os. Tab sis mas tseem yog tus qub xwb na, tus vaum ev na, tus lej vaum ev tseem yog tus qub xwb. Tab sis mas kuv mus update dua los ces cia li tsis pom nej na, tsis yog mus update los ho kuv muab lwv tawm ces kuv mus rub lub tshiab los ces tsis pom nej li na. Ces yog tias nej rov qab tuaj haij no ces mam rov qab pom nej xwb. Nej tsis tuaj haij ces kuv tsis pom nej li na, tsis tau nej li lawm. Yog tus kuv tau, kuv muab sau ua npe no ces kuv cwj laib ces kuv mus ntaus ces thiaj tawm los, ho yog tias kuv cwj tsis laib li ces plam lawm li na, tsis tau li na. Ces kuj muaj ob peb tug phooj ywg nej kuj kom kuv noog tus qaib no rau nej no na yom, ces kuv cia li plam nej thiab ces thiaj noog tsis laib rau nej. Ces hnub no kuv kuj muaj hauj lwm tuaj rau hauv Loob Xas no kiag ces kuv rov qab los thaij tus qaib no rau nej saib na. Tseem nyob na, tseem nyob. Ces yeej hais kiag rau nej tias ib tug phooj ywg hu kuv kom kuv los nam no yom, nws hu ncaj hnub no ces kom kuv los noog tus qaib no seb puas nyob no ces kuv los ces tseem nyob na ces yeej muab hais nqi tas li na tus no na. Ces yawg laus kuj hais tias tus no yawg laus cuab laib laib lawm, ces yeej qhia kiag rau nej hauv no tias coob coob ob peb tug thiab ces yawg laus yeej xav tau li ib lab tawm ntawd na, ib lab tawm ntawd. Ces yog leej twg ho nyiam tsum ntshaw raug no los ib lab tawm tsis tib no los yawg laus tau loo faib tau rau nej na. Ces muaj ib tug phooj ywg no nws kuj nam kom kuv los mloog no ces kuv los noog ces tus qaib tseem nyob na. Yawg laus muag tus yawg laus yuav los na, tus ntawd ces yawg laus xa rau nej lawm. Puas yog xa rau Hmoob lawm ces tshuav tus no na, tus no tus nej noog coob coob ob peb leeg na ces tus qaib tseem nyob na. Ho tus sab tom no no ces yawg laus ces lawv nqa tuaj pauv yawg laus cov nyuam qaib no na. Yog ib tug qaib daj zoo nkauj tsawv na, plaub ntev tsawv na. Lawv nyiam nyiam yawg laus li no ces lawv nqa tuaj pauv no na. Yog mas puag ta kuv tuaj txog twb qua. Ob tug no yuav thaij kom ze ze rau nej pom rau mam txav zog seb puas laj suab qua rau nej mloog na. Txav zog kom deb zog seb puas laj suab qua na. Qua xwb xwb na, yawg laus cov qaib no. Muab tus ntawd tshem tawm kiag ces qua xwb xwb. Tus no na, tus ob hnub nej mloog na. Tseem nyob na, leej twg ceev ces leej twg tau xwb na. Tus no mas qua tsis nrov na, tus no na. Qaib ces yog qua li tus no ces kuv tias yeej qua tsis nrov li na tus qaib na. Nyob ze. Tus no ces yawg laus cuab cov qaib laus los tuaj, qaib mos los tuaj li no na. Ko taw niam quav pib nthawv xwb los yeej tuaj li no yawg laus. Tus no ces nyob ze mus no qua li no ces kuv yeej tias qua tsis nrov li ntag tus qaib no. Tos tuaj los yeej khua thiab, lub suab no ces qua xab tais mus li no ces yeej tsis tshua xaiv qaib na. Nyob rau peb thej xab npas no na, tsis paub tias lwm lwm qhov saib zoo cas xwb na. Ib los yeej qaug zoo, thaiv zoo heev na. Leej twg nyiam ces ceev nrooj na, nej cov phooj ywg uas nej hais tias nej hu tsis tau yawg laus li na. Ces kuv yuav rov qab muab yawg laus tus npawb xov tooj sau rov qab rau saum hauv qhov pawg hauv leej saud thiab xwb na. Es nej hu rau yawg laus mas yawg laus thiaj xa lab qaib rau nej na. Peb los mus saib rau tus tom no seb puas qua na. Nws twm mus noj lawv nplej. Kab tias ua no na, thaij tsis laib, tus ntawd suab qua tus ntawd tsis kam qua ces peb los saib li no na cov phooj cov ywg na, saib li no ua tsaug rau nej cov phooj cov ywg nej caum kuv ua ntu zus thiab yom, leej twg ho tsis tau los no los ho los txhawb nqa los caum kuv thiab es kuv thaij qaib nej thiaj li xub pom, nej thiaj li xav tau los nej thiaj yog tus xub tau na es ua tsaug rau nej cov phooj ywg sawv daws, peb mam sib ntsib dua lwm daim video na. Ces dhau qhov no los kuv yuav mus thaij yawg laus tus kwv ob peb tug thiab na. Nws kuj thaij tau ib khiv tuaj rau kom kuv tso tab sis mas nws ho muab thaij luv dhau ces kuv hu rau nws no ces kuv hu tsis tau lawm, nrhiav tsis tau nws tus vaum ev lawm ces kuv tuaj txog hnub no lawm ces kuv yuav mus thaij kom tau nws ob peb tug nws yuav muab tso tawm thiab no ces yeej qua zoo thiab zoo nkauj kawg, nws cuab laib laib lawm na ces ib pliag no saib nws los li cas no ces kuv yuav mus thaij rau peb saib dua lwm daim khiv tshiab thiab ces ua tsaug rau nej cov phooj ywg sawv daws na, peb mam sib ntsib dua na.